aziz dostlar, küz mevsimi keldi. Küzde yapraqlar ne içün sarara? Keliñiz ögreneyik. Küzde yapraqlarnıñ tüsü ne içün deñişe? Yapraqlarda olğan maddeler olarnı yeşil, sarı, qırmızı tüske boyalay. Yazda yapraqlarda hlorofil çoq ola. Şunıñ içün olarnıñ tüsü yeşil. Küz kelgende ise hlorofil dağıla, yapraqlarnıñ tüsü de deñişe. Begenseñiz, aziz dostlar, yazıñız menim kanalıma ve qoyuñız maña layki. Körüşkence!